Держись, ладно, хорошо? Олеся Тронина декретын пуке. Егит семьяын кык нылъёссы будо, бадӟымезлы 11 арес, пичиезлы 10 толэзь. Олесялэн кузпалыз ужбергатӥсь. Пандемия вакытэ ужез дугдӥз, вера Олеся, уксёлы но ёрмыны кутскизы. Соин нылпиослы чаклам тыриськонъёс, со одӥг пол сётӥськись 10 сюрс манет но 3 арескозь пиналлы котькуд толэзе тыриськись 5 сюрс манет, шӧдскымон юрттэт луэ. Пандемия сэрен тросэз адямиос ужтэк кылизы, яке уждун кулэсмиз, дунъёс но будӥзы, кинлы ке но ипотека но, кредит но тӧляно. Со понна малпасько, сыӵе юрттэт туж кулэ шуыса. Мон басьтӥ кык нылпилы выплата, и со выплатаез малпаськом нылпиослы висъяны, дӥськут басьтыны. Нылпиос будо ук. Гужемлэн нырысетӥ нуналаз 10 сюрс манетэн юрттэт 178 сюрс пиналъёслы висъямын ни. Вераны кулэ, та тыриськон чакламын нылпи юртъёсын будӥсь пиналъёслы но. Первые перечисления состоялись по тем заявлениям, которые были поданы до 22 мая включительно. Мы очень просим тех, кто вот заполняет эти заявления, внимательно проверять персональные данные, как пишут фамилии, как пишут имена, потому что сейчас очень много ошибок выявляется. Очень много ошибок допущено в реквизитах банковских счетов. Если заявление подано в период с 23 мая по 25 мая, все средства будут перечисляться 2 июня. Уж кагазъёсын янгышъёс луизы ке, гожтэт берен келямын луоз, соку семья выльысь куриськон гожтоз. Но кышканэз ӧвӧл, верало Пенси фондысь ӧнерчиос, чаклам юрттэт одно ик вань семьяослы вуоз. Оглом Россиын 22 миллион котыр таӵе семьяос быгато юрттэт басьтыны. Юрттэт сётӥське 3 арескысен 16 арескозь нылпиосын семьяослы, котькуд нылпилы 10 сюрс манет. Зэмзэ но, юрттэт шӧдскымон, тужгес но семья трос нылпиё ке. Кылсярысь, мон ипотекаме тыро. Нош куриськонъёсты витё нырысетӥ коньывуон толэзёзь. Вероника Ваулина, Александр Широбоков, «Иворъёс».